Gagauz kultura merkezi açıldı 2014-cü yılda. O zaman biz sade küüyün uurunda açtıydık bu merkezi. Neçin ani vardı ölä bir neetimiz, ani olsun Ukrainada ölä bir er, neredä varınca toplansınnar üüredicilär, uşaklar, da annatmaa taa derindän gagauzların halkın istoriyasını, dilini, adetlerini, da biraz taa derin konmaa. Da söleyim sizä, açan açıldık, açan geldi uşaklar biri. Bän taa o zaman düşündüm, ani bir odamız mutlak olacek muzey gibi. Düzdük onu, kilim erä döşettik. Uşaklar açan gelärdilär, taa kapudan sölärdilär: burada ayak kapılarını lääzım çıkarmaa, ölä ani? Deerim, diil lääzım çıkarmaa. Varınca biz kalalım burada bir güncääz makar yaşayalım. O kadar onnar sevinärdilär. Bu uygunnuk, ani var deyim, bu sıcaklık. Onnar olmalı doyardılar o rubalardan, kilimnerdän, bu yaratmalardan, ani bizä verdiydilär muzeyä, bizä verdilär merkezä. O insannar, kim ani dikti, tablolar dikili, kilimnär, peşkirlär, dokuma, düülmä, onnar hepsicini biz mutlak koruyêrız büün dä. Bir odamız da biblioteka. Ama isteerim sölemää, ani 2015-ci yılda, Baba Mart ayın 6-sında Odesa bölgesinin toplumu aldı ölä bir karar, ani Gagauz kultura merkezi açılsın Odesa bölgä uurunda. Bu status taa büük, bu status taa cuvapçılı, ama biz onu kablettik, neçin ani ondan taa çok fayda var. Ona görä biz, var zarplatamız, var çalışannar burada, angıları devlet uurunda çalışêrlar. İsteerim ilkin urgulamaa bibliotekamızı hem mutlak şükür sölemää o insannara, kim katıldı, kim yardım etti, ani bu kiyatlar büün bizim bu gündä olsun bizdä. Deyecez, aaraştırma bilgi merkezi Mariya Vasilyevnanın Maruneviç adına. Pötr Mihayloviçin Paşalı biz çok çalıştık, açan o önderciydi. Şindi İrina Anatolyevna, büük saalık söleerim, neçin ani onnar bizä herzaman yardım oldular. Ne enilik çıktı, onnar bir kerä demedilär, ani yok bizdä ya da verämeyecez. Ne kadar kolaylıkları var, onu verdilär. Biz onnara bunnar için çok onnara şükür ederiz. Управление культуры, Kultura bakannıı Marina Semönovna, büün danışêrım sizä, ani saa olasınız sölemää deyni. Hem dä ani herzaman siz bizi teklif edersiniz pay alalım o festivallerdä, o kultura sıralarında, angılarını yapêrsınız. Biz dä sevgiylän katılêrız, deyni ani biz dä isteeriz göstermää gagauzların, Ukrainada yaşayan gagauzların adetlerini, yaptıklarını, yaratmalarını, neçin ani halizdän halk bir, ama neredä yaşêêr o halk, angı halkların arasında o yaşêêr, ona dooru da ilerleder kultura. Elbetki, dilimizdä dä var dialekt formaları, Balbokanın, Dmitrovkanın, Kurçunun, Aleksandrovkanın, Eski Troyanın. Ama onnarı biz koruyêrız, neçin ani onnar da verer o teneciyi, angısı lääzım mutlak, deyni ani dil ilerlesin. Ki bibliotekamızda var halizdän çok kiyatlar. Çok kiyatlar, angıları yardım ederlär. Hem isteerim urgulamaa, ani bizim bibliotekamız diil ölä bir er, neredä kiyatlar sade durêrlar, gözellik gibi. Diil, diil ölä, diil dooru. Bizim bibliotekada mutlak geler üüredicilär, gelerlär üürenicilär, okullarda var ölä türlü proektlär, angılarında lääzım annatmaa halkın çalışmasını, rubaların lääzımnıklarını, yaratmaları. Bu beni pek sevindirer. Uşaklar gelerlär üüredicilärlän bilä da mutlak bu işleri yapêrlar. Ama şükür ederäk hepsicini, kim yardımcı bizä. Bän isteerim bu Konstantin İvanoviçä Kurdogloya da büün büük seläm yollamaa. Da ona da saa ol sölemää, neçin ani o da çalışêr. Herzaman da açan çıkêr bölä jurnallar, o bulêr kolaylık da yollêêr bizä. Biz dä onu paylaşêrız, kardaş payı yapêrız hepsi okullara. Hem isteerim urgulamaa, ani ne kableder merkez, iki, deyecez, iki adettän taa çok sayıda, bän mutlak onnarı paylaştırêrım hepsi okullara, neredä çalışêrlar, hem neredä üürenerlär gagauz dilini. Siz olmalı bilersiniz, ani gagauz dilini Ukrainada şansora üüreneriz predmet gibi taa 2000-ci yıldan. Bizim şansora var kendi kiyatlarımız. Bizim Ukrainada programaya görä var kiyatlar, onnar birinci klastan 11-ci klasa kadar. Onnar tiparlanêrlar. Te bu kiyat birinci klas için, bu bukvalı ikinci klas için, üçüncü klas, dördüncü klas. Bunnarı neçin ilkin göstereyim, neçin ani bän dä bulunêrım bu kiyatların avtorların biri. Biz onnarı çalıştık, biz onnarı düzdük. O soy, ani uşak geldikçä gagauz dilini üürenmää, üürensin onu bilgi uurunda. Bana kimär kerä söleerlär dä, Olga Semönovna, bu kadar yıl yaşêêrsın Kurçuda da diiştirmedin gagauz dilini. Nicä lafedärdin Gagauziyada, o soy lafedersin Kurçuda da. Deerim, o sizä ölä geler, bän açan giderim Dizgincä, bana mana bulêrlar, söleerlär, ani tek kapmışın Kurçunun da dialektini. Ama bu diil büük zarar, bän onu çok severim. Taa isteerim göstermää, ani beşinci klas için dä var. Altıncı bendä yok, ama te edinci klas, sekizinci klas, bu kiyatlar, dokuzuncu klas, 11-ci klas. Okullarda hepsi bu kiyatlar var. Bendä bibliotekada taa sonuna, neçin ani, nu, bizim statusumuz vermeer ölä kolaylık, ani bizdä olsun çok. Ama yalvardım tipar evinä, ani makar birär kiyatçık olsun herbirindän dä bän gururlan söleyim, ani Ukrainada gagauz dilini üürenerlär, üürenerlär bilgi uurunda, islää uurda. Dedim, ani uşaklar gelerlär üüredicilerinnän, kendileri dä danışêrlar. Onnar isteerlär bilmää taa derindän halkımızın adetlerini, tarihini. Var ölä dä bir proekt, neredä onnar mutlak isteerlär annatmaa, ne türlü erlär var Kurçuda, angıları anılmış, angıları var nicä göstermää yabancı insannara. Bölä birkaç, onnar çalıştıktan sora pay alêrlar, alêrlar ii erleri Ukrainada çalışan da birär ekzemplär mutlak o çalışmalarından brakêrlar bizä dä. Taa isteerim sölemää, ani şansora iki yıl sıra vardır İzmail devlet universitetindän studentlär mutlak gelerlär, bizdä geçerlär praktikayı. Praktikayı geçerlär, neçin ani bizim gagauz dilimiz bir dil, angısı, taa dooru söleyecäm, Ukrainada gagauz dili sayılêr, girer ölän dillerin arasına. Annêêrsınız, bu çok güç bir iş, o büük gücenmäk bizä. Da öndercilär, o studentlerin, angı üürenerlär alman-roman grupasında, onnarı mutlak yollêêrlar praktikaya bizä. Onnar gagauz dilindän, neçin ani o studentlär, halis onnar, ani gagauz dilini bilerlär, kızlar, uşaklar. Da onnar gagauz dilindän çevirerlär. Gagauz dilindän çevirerlär alman dilinä, alman dilindän dä çevirerlär gagauz dilinä. Te bölä çalışmaları onnar yapêrlar da, onuştan bizim var baalantımız, var moratoriyimiz, memorandumumuz, angısına görä biz, nasıl ukraincä deerlär, співпрацюємо İzmail Derjav universitetinnän. Onnarın studentleri dä bizdä herzaman bulunêrlar, gelerlär. Bu, deyecez, merkezin bu tarafı bir bilgi verän, haber verän bir sergi, neredä savaşêrız göstermää o bilgileri, o haberleri, angıları girdikçä var nicä görmää dä kabletmää, kazanmaa kendinä. Portretlär, bizim yazıcılar, bizim anılmış insannar, angıları temel koydular gagauz dilinä, gagauz tarihinä. İkinci sırada savaştık göstermää, isteerim, ani bu dadıcıkları, bän küçükkän ölä därdik, bu dadıcıkları, nasıl kız olan, nasıl da çocuk olan, biz diktik kendimiz burada merkezdä, bizim çalışannarlan bilä, o bunnarı giidirip tä istedi göstermää, ne kadar çeşitli, çok çeşitli gagauzların rubaları. Ne kadar garmoniya var herbir iştä. Bu soy bizim halkımız, bu soy bizim gagauzlarımız. Ne dä yapmasa, onu yapêrlar kırnak iş, yapêrlar gözäl iş, yapêrlar tertipli iş. Burada da bir-iki sırada birkaç ödülümüz, ama onnardan halizdän var çok, var bu tarafta da isteerseniz görmää. İsteerim sölemää, ani biz çalışêrız, nicä dä sölediydim, 2014-cü yıldan aramıza girdi cenk zamanı. 2022-ci yıldan beeri, deyecez, diişti biraz durum. Diişti yaşamak. Elbetki, bizim çalışmamızdan da bu belli oldu. Yıl gününä bizdä pek çok vardı insan, angıları geldi Kievdän, Harkovdan, İzmaildan, Odestän. Biz onnarı burayı teklif edärdik. Onnar kendileri dä gelärdilär. Neçin vardı çok uşak, ani gelmişlär İsımnarına. Uşaklar, bilersiniz, ani onnar içerdä, onnarı tutmayacek. Onnar gelärdilär, görmüşlär, ani var burada, var, taa sormadan, ani İsımnarına girelär bir kultura evinä, görelär, ani açık kapular, gelelär. Onnar çok zaman bizä geldilär. Okuyardık, onnar okuyêrlar ukraincä, biz annadêrız gagauzça. Var ölä bir kiyat, angısı gösterer, angısında var yaratmalar Lesä Ukrainkanın hem Taras Grigoryeviç Şevçenkonun, onnar Ukrainanın büük kahramannarı. Da bu kiyatta hem ukraincä var, hem gagauzça. Bizim üüredicilär bu kiyadı kullanêrlar uroklarında. Ukrain dilindän var nicä okumaa gagauz dilindä, gagauz dili uroklarında da okumaa hem ukraincä, hem gagauzça. Bunnarı da çalıştık, bu kiyat çıktı, deyecez, Ukrainada. Çevirdi onu Dora İvanovna Arnaut. Biz yardım ettik ona, ama şükür ederiz, ani bu soy kiyat bizdä var. Bu cenktän taa ileri gelärdilär bizä turistlär. Pek çok vardı turist. Er-erdän vardı turist. Niderlandıdan da vardı, Almaniyadan da vardı, Turţiyadan vardı, Ukrainadan pek çok kasabalardan vardı. Onnar gelärdilär, burada biz onnara annadardık, video gösterärdik, kim o gagauzlar. Deyecez, master-klass onnara türlü iş yapardık. Hem dä mutlak onnarı buyur edärdik datsınnar gagauzların imeklerini. Karşılardık onnarlan ekmeklän, kolaçlan hem dä şaraplan. Onnar sevinärdilär dä. Buradan gittikçä onnar herzaman sora hep haber verärdilär. Ne gözäl halk, ne çalışkan halk gagauzlar. Bir yılda razgeldi, genä bir turist grupası geldi. Taman biz Lazarı gezärdik. Uşaklar, bu adeti dä biz eniledik Kurçuda. Neçin ani halis bir gözäl adet, ama zaman diişer, gider vakıtlar da biraz bitki vakıtlar bu Lazarı günü unuduldu. Da o zaman razgeldi, ani o uşaklar geldilär Lazarı gezmää, annatmaa merkezä. Musaafirlär dä deerlär, biz ne yapalım, biz diiliz hazır karşılamaa bu uşakları. Bän onnara yavaşça kulaklarına söledim, ani siz var nicä para veräsiniz. Onnar ölä dä yaptılar, deyecez. Bulduk ucunu da lazarcılar da hatırladılar çok gözäl. Ama nicä dä söledim, cenk çekettikçä çalışmamızı biz durgutmadık. Biz ileri dooru çalışêrız, biz ileri dooru göstereriz. Biraz taa az var turist grupası. Ama mutlak var insannar, angıları geldilär uzaktan, başka kasabalardan da yaşêêrlar burada Kurçuda. Onnara bizdä Ukrainada söleerlär временные переселенцы. Te o insannarı biz kablederiz, annadêrız, göstereriz, alêrlar kiyatları, bizdä okumaa var sözlük, deyecez, bulunarak gagauz küüsündä, onnar savaşêrlar mutlak birkaç laf makar bilmää gagauz dilindä. Var bir aylä, kocası bu aylenin başı, deyecez, çocuk kurçulu, ama çok zaman yaşadı Kievdä. Şindi onnar cenk çekettikçä geldilär, çocuu gider burada okula, karıcıı da mutlak dayma geler bizä da biler, sorêr, bana sorêr reţept, nasıl turşu koymaa, nasıl onu yapmaa, nasıl bunu yapmaa, deyecez, bulunarak burada, Kurçuda, onnar mutlak savaşêrlar bu yaşamaya daanmaa, bu yaşamaklan yaşamaa, O zaman onnara da taa kolay. Açan musaafir musaafir gibi, ama açan sän çalışêrsın bu evdä, bu küüdä, o zaman birazcık başka türlü insannar da bakêr. Biz geldik muzey odamıza, neredä var o yaratmalar, angıları, söledim, ani bizä geldi, kablettik o Kurçulardan, başka Dmitrovkadan, Aleksandrovkadan, angılarında taa kaldı o yaratmalar, dikili peşkirlär, düülmä o yaratmalar, angıları te bu boşçalık deyecez da, bunnarı hepsini biz sergidä tutêrız da onnarı mutlak onnar için annadêrız, göstereriz, neçin ani onnar gösterer halkın zanaatını. Hem dä onnar evlerdä düzärdilär te o uygunnuu, ani lääzım olsun evdä, te o sıcaklıı, ani lääzım olsun evdä dä. O zaman adamı, neredä gitmesä insan, onu çeker evä, çeker evä. Neçin ani o biler, ani var ölä bir er dünnedä, neredä onu kabledeceklär. Zararcı mı o, islää mi o, ama onu evdä kabledeceklär. Onun için biz dä savaşêrız göstermää hem tutmaa o sıcaklıı, da geldikçä uşaklar duysunnar onu. Burada te bu odada görersiniz, nasıl topraktan yapılı yaratmalar, küplär, çölmeklär, çanaklar. Onnar gagauzlara yardım edärdilär. Diil sade evdä olsun o kapların lääzım, ama angısı zeedä, onnar çıkarardılar panayıra, satardılar i kendi finans tarafını da düzärdilär. Bän sanêrım, ölä dä lääzım da olsun. Bundan kaarä bu tarafta da göstereriz yaratmaları, angıları el yapılı işlär. Burada deyecez, taa çoyu da ölä var. Angısı genä gösterer hem dokuma, hem düümä, hem dikili, renkli iplärlän dikili yaratmalar. Onnar çarşaf, onnar yastık üzleri, onnar tablolar te dikili, gözäl dikili renkli iplärlän. Onnar da türlü-türlü var. Dizili, ani rus dilindä deerlär гладью, var dizili, ne isteerlär, болгарский крестиклän, var dikili шотландский dikişlän. Onnar hepsini biz koruyêrız, onnar hepsicini biz isteeriz, ani gelän evlat boyları da duysunnar, tutsunnar, bilsinnär, hem savaşêrız üüretmää dä onnarı. Burada gelerlär te bu muzey odasında ekskursiyadan sora, onnar taa çok vakıt sora gelerlär birär-birär. Angısı etiştirämemiş hepsicini görmää, angısı taa derindän isteer bir eksponat için annamaa, işitmää. Bölä dä bir eksperiment, diil eksperiment, ama bir çalışmanın bir tarafı oldu ölä, üüredici, gagauz, diil gagauz dili, ama istoriya predmetindä üüredici, üürenärkän temayı benim halkın tarihi, geldilär burayı da üüredici yalvardı: annadın bizim halkın istoriyasını odada, te bu odada, neçin ani burada bulunarak uşaklar taa kolay, taa kolay annêêrlar. Onnar ölä beendilär, ani bir-iki aftadan sora genä danışêr bana o üüredici: var nicä mi gelelim genä o klaslan, genä burada isteerlär urok geçirelim. Deerim, islää, buyurun gelin. Da yaptık ölä, ani uşaklara sordum. Deerim, siz ne için taa derindän istärdiniz bilmää? Da onnar söledilär, onnar da artık delikannı şansora çocuklar, kızlar, 15-16 yaşında, onuştan onnar dedilär, biz isteeriz, annadaysınız bizä, nicä buluşarmışlar gençlär, nicä götürärmişlär kendilerini, nicä evlenärmişlär, nicä sora yaşamak gidärmiş. Bilersiniz, bu beni halizdän çok sevindirdi, ani şindiki zamanda gençlerä diil hep o kadar, nesoy evelmiş yaşamak, ayledä çeketmäk yaşamak. Hem nicä dä şindi. Da bän onnara derindän annattım, ani te böleydi. Onnar sevindilär, kimär erdä dä şaşardılar. Kimär erdä şaşardılar. Nesoy ölä var nicä dokunmasınnar biri-birinä genç olannar. Nesoy ölä var nicä lafetmesinnär. Deerim, ölä dä vardı, ölä dä vardı. Vardı ölä erlär, neredä ani sade gözlän lafedärdilär. Sade biri-birinä haber verärdilär bakışlan. Ölä dä vardı. Onuştan bu işlär çok önemli. Bän sayêrım, ani onnar çok önemli. Neçin ani bizim borcumuz Şindi üüretmää uşakları, göstermää uşakları, annatmaa. Eer biz annadarsak, onnar da kendilerini dooru götüreceklär. Bu odada da genä ölä cenktän sora taa az geler insannar, neçin ani turistlär gelämeerlär, ama kim dä geler, onnar mutlak gelerlär bizim muzey odamıza, annadêrız onnara, söleeriz onnara. Onnar halizdän sevinerlär, ani beki diil islää zamanda, ama genä oldu onnarda kolaylık tanışmaa gagauz halkın kulturasınnan, dokuma peşkirlärlän. Bakın, te bu peşkirlär burada göstererlär bizä, burada var te bu peşkir, dokuma peşkir, angısını verdilär merkezä Aleksandrovka küüyündän. Bu kadar bir incä zanaat, bu kadar incä bir gergef, şaşıyın da kalıyın, nasıl vardı nicä ellän çalışmaa, iineylän işlemää, kukaylan işlemää, o kadar incecik da gözäl bölä düzmää. Bu dokuma, burada renklär dä, bakın, isteerim, deyecez, göstermää, urgulamaa, ani gagauzlarda taa çok örneklär lenta gibi, çizgi gibi. Onnar, bän ölä düşünerim, ani olmalı, ani çok yol yaptılar gagauzlar etişincä bu yaşamaya. Çok uzun yollar geçtilär, onuştan da onnar yaratmalarını da düzledärdilär bölä lentalarlan, bölä şiritlärlän. Burada da bu renklär, ölä bana da annattılar, ani biyaz o paklık, kara o toprak nışanı, maavi dä su nışanı. Neçin ani halizdän Besarabiyada, Bucakta su en paalı zenginnik. Toprak hem su en paalı zenginnik. Bu dokuma peşkirimiz kurçunun bir örnää, dokuma o hem ipek, hem incecik yapaa iplii, da donaklı te bölä horozçuklarlan. Horozçuklar gagauzların çok önemli bir simvolu. Onuştan biz uşaklara da annadêrız, göstereriz, ani bu işlär çok önemli. Ani bunnarı lääzım korumaa. Da çok sevindirer beni, açan gelerlär uşaklar da söleerlär, te benim manimdä var, biz onnarı koruyêrız. Bän deerim, ani koruyun ileri dooru da. O sizi herzaman ısıdacek, o herzaman sizä mutlaka aklınıza getirecek, kimsiniz siz. Kim sizin soyunuz, kim sizin isminiz, kimsiniz varsınız dünnedä. Hem dä herzaman söleerim, ani unutmayın gagauzça, lafedin gagauz dilindä. Neçin ani varkan dilimiz, biz herzaman olacez bir halk, angımızı duyaceklar, bileceklär bütün dünnedä. Bu sergidä dä isteerim göstermää, sölemää, ani bizim merkez toplêêr eksponatları türlü tarafça, her tarafça. Burada rubalar, angıları giinärdi bizim analar, manilär, dädular. Kär bizim dä küçüklüümüzdän var rubalar, angılarını biz mutlak burada sergidä durêrlar. Ama onnar durmêêrlar ölä deyecez gözellik için. Onnarı biz herzaman pay alêrız festivallerdä, angıları olêr Bolgradta, Valkaneştä dä oldu. Orada da aldık pay ruba festivalindä, angısında göstereriz gagauzların giimnerini. Onuştan te bu sergi bizä herzaman yardımcı olêr. Biz onnarı donaklêêrız, neredä boncuk, neredä fıta lääzım olsun, gergeflär, onnarı hepsicini göstereriz, onnarı hepsini rubalarda belli ederiz. Burada var benim anamın gelinnik fistanı, bobamın da gölmää. Te bunnar da, onnar en paalı bana deyni, hem dä uşaklar açan isteeriz pay almaa da, bän ilkin çaarêrım kızları, çocukları da söleerim, ya ayırın, angı fistanı siz isteersiniz. Gelinnik rubaları çok düşünerlär. Da sora sorêrlar, bän var nicä mi alayım bu fistanı da göstereyim cümneyä bölä bir gözäl gelinnik fistanı. Elbetki, deerim, var nicä, çocuk da giiner gözäl, da onnarı göstereriz.